Kuäär Congo mëë ci kɔn ruec ni Joseph Kabila cɛ biɛt runi da̱ŋ bäkɛl lat kɛ go̱nydɛ kɛ kumɛ kɛ kɔr kɛ mëë ca lua̱ŋ in gaŋ kɛ jɛ wuɔc ɛ Senate. Wuɔc luäŋ ɛ min gaŋ jɛ cɛ jɛ jakä ɣöö ba jɛ gɔny kɛ gakdɛ kɛ wecdɛ kɛnɛ dueer ko̱o̱r. Joseph Kabila cɛ ruec kua̱r in te thi̱n min cuali Felix Tshisekedi lat jɔɔr kɛ cɔɔlɛ jɛ i̱ kɛ cɛr ti mam ni rɔ mi mat wuɔc party kä dee thi̱n amäni lo̱k mɔk ta̱a̱p democracy kä. Jɛn cɛ economy wec kɛnɛ corruption lat jɔɔr kä cɛ kumɛ dɛc wee i̱ min reep riɛk wec ɛ ger decni kɛ militiani gak kam do̱ri amäni no̱o̱ŋ decni wi̱i̱ni ti kɔŋ wec. Le pays. Wec cɛ thɛl ŋuɔ̱t. Republic cɛ ta̱a̱ democracy kä päl. Kä riɛt kua̱r in täämɛ ca ŋuɔ̱t. De loi suprême. Ruac Joseph Kabila tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 5 kɛ thiaŋ mëë ruacɛ kä YouTube gua̱a̱th mi ca ŋäc. Ruacɛ mɔ latdɛ jɛ kɛ gua̱a̱th in wakä mi guany kɛ jɛ i̱ luäkɛ dec in te dɔɔr kä DR Congo min cuali M23. Joseph Kabila cɛ jɛ lar i̱ bɛ wä kä Goma min ca käp ɛ M23 kɛ ɣöö ca bi lɛ yieen ɛ kumɛ wec kä latdɛ jɛ bä i̱ dee tiit ka̱n kɛ ɣöö ci wec bi pɛn rɛy däkä mi di̱i̱t. Joseph Kabila cɛ DR Congo kɔn ruac kɛ run 18 ɛ kɛnɛ ni kä ruɔ̱n 2001 ɛ wä ni kä ruɔ̱n 2014. Babur Duaŋ, Nuer Global Network. Je réaffirme donc.